Takong nung kini tipramo tho joining rifaimani bo party ni phai. Ang youth IPFT not on production committee assistant secretary domani ani mong Rohingya Burma ang kini bubagrani tipramo tho ang join. Busuk butarte nung kini o tipramo tho joining ri. Kam se kam 100 tan kasi bisang ma khoboi dai to kol koni ni on production khoboi prai 100 kasi Haike mo hai nung jetini mo haike tipramo tho joining rifaimani tamno nahori nung kini tipramo thani ba nawo yapri rifaike. Actually, obono khoboi ang 2015 ni simi IPFT youth IPFT khalai Bormura theke lama kasui ang ini IPFT samuklai phimani abo kuno fasal maya abo kuno IPFT ni sini demand phimani abo kuno samungo manja aben bagai singti ang tini nukha buograni samung tangmani kubui no hado phana phiogna bagai buagra yapni rijak abono nuguino ang buagra bo haino sini tiprasarau ni bahan kuthai kengjak baba haino tiprasarau do phana phiogna bagai no ei tipra joni tiprasarau no khumui sabui tongmani jagao ang bo kharapsa bini bahan kuthai kengjak ni bagai ang tini buagra ni tipramo thani samung jaga ang bo samung Haike nung mo haike tabok je nini youth IPFT ni bodol hinjak nai eba youth IPFT khai tongnai rokne na nung bo ma haike message na muchung eba nini khani ko abono nayo ani youth IPFT je khai tongnai rokno ang kebno ang sedawi phaya kebna hania anan ngaya actually borok bahino ang buji ma hakeno bograni khanchani maribo khinani tukne ang borok Tai kaisa sungmong IPFT ni kha Tipraland tai Tipramo thani kha Greater Tipraland aro mane sanlai mane kaisano amono nang tamono nahari mane agokha actually IPFT bahino Tipraland sano Maharaja bahino Greater Tipraland sano aboni pathoko bisi phelaya Maharaja je sanmani abahino Tipraland siti gicha kuna kunino nahari sini bubagra sanmani abo kubino manna hini agas